Deithor pen Rongbonghat adak atovar keheno parpik ajok rat thotang pen kachesong asai kedeng. Bokajan Block pen kibipon ICDS project akimi kibipon keplak kedokok pen ajok pherangke amei kangni. KAAC EM Surjya Rongphar methang alamchak kachepakleng. Nangli jongsi Karbi alam kaningje pachoklim thek abangphu bangphi pulo tangte nangliphan isi birta keme do. Karbi Anglong Live News Channel along birta thanbang pinso tame arloso tame akenangsot do. Bangso along men nangchethapdun abang aling setame Karbi alam kaningje choklim lapen thek pame nangji. Arta ningkan 21 pen aber kalidet nangji. Kecharli ahin akejumnei seta HS ke-untang kalite graduate nangji. Ning kehang abangphu bangphi atum Jakhong niphai 17 arni adap porphai 10 pen 12 angbong interview aphan Karbi Anglong Live asaihem Rongnihang along humri iknon. Angton alam kachini pameji aphan screen along kepaklang 9365492465 along birta iknon. Nanglitum do-an aphan setame Bhomkuru adap keme kardom nelihin pen nangpajir-iklo, kardom. Pini birta angton pen arju-ik tha. Patumi Jakhong niphai 15 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang arlo Deithor pen Rongbonghat adak atovar aphuthak rat thurpak pen kachesong. Labangso along kachetongdun Deithor Social Welfare Development Committee, Deithor Auto Association, Deithor pen Thedong arat atum chetongdun. Rat atum pen kaningjepon ke labangso atovar ke kedamtang 2018 si long-e kesomlo. Setame non anta langbung si kedong nangloklang pusi rat atum pen ningjepon. Lapen ke Deithor Auto Association atum pen kaningjepon ke nelitum auto kevek atum si labangso atovar ke arnivang ta kedam kevang ke-onglo. Ahut pen ke komane keso emergency lapuson ta do. Lapen bepar beha kachoklem atum pen chenglok kadokave ta labangso atovar si kachehelatlo. Lasi kasiksak thetang khangjang anlo. Lasi sand mahaldar atum aphan ta labangso atovar along sand gravel nangthok pame tha pusi chiningripon. Lasi ahokpet abang ke neli kechengsi sand gravel sangti arlong lapen apar sitame longle kesan abangphu atum aphan neli chiningri kangtung. Nanglitum methang aphan chematha thera, rat aphan sitame matha pon pen kanghon kangjinso thepik angdeng nangtum chelakha chepaklang pon pen kevangji apor abang ke labangso atovar hilik likbu kedo-an sitame nangtum peklam pon phrui nai si chiningri pi apot ma labangso atovar abang ke lake Karbi Anglong National Highway CPM DK Road labang laso atovar libak ilitum Silonijan pen Diphu an plathor atovar pinak, lapen laso atovar along keso ke-un-e pen chenglok lo charli osomar lapen methang prekjam prekjang methang asai keklem kedam apor pen kele un-e lahai ilitum kanohok thepik khangjanglo. Non ilitum langnam labangso atovar amohor pen ilitum theklonglo te mekhri buprup. Pini jongsi so-arlo atum akeso oso chopathe pen amahang apathek aphan hospital 108 pen cheponji chevanji lelipung de hospital lele aphrang sitame ilitum kesung chetong nangkok tahai labangso angdeng asi non dolo. Lapen lapu Deithor Social Welfare Development Committee Secretary Amoron Terang pen kaningjepon ke pini abang ke warning si kipilo. Sand mahaldar atum aphan non kevangji urmi arni si puthot sand mahaldar atum pen chingvai thupo. Jongsi chingvaidet pen aphi ta sand gravel nangchethok the pulo tangte dampara gari an ke padam longlelo puta ningjepon. Lapen KAAC kacharipon atum lapen number 17 Bokajan LA Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin ta labangso atovar aphan nanglangpipon tha puta chiningripon. ৰাস্তাটো বনালে, ৰাস্তা ভাল হ'লে চবৰ সুবিধা। এতিয়া বাই চান্স মানে ৰাস্তাটো ব্লক হৈ থাকিব। হয়, হয়। হা, গাঁৱৰ ল'ৰা ছোৱালী কিবা অসুবিধা হ'ল, এম্বুলেন্স এটা আহিবলৈ দিগদাৰী হৈ যাব। দিগদাৰী হৈ আছে। হা? স্কুল যোৱা ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ডিষ্টাৰ্ব হৈ আছে। ডিষ্টাৰ্ব হৈ আছে। হা, ৰাস্তাটো ভাল হ'ব লাগে। হয়, হয়, হয়। ৰাস্তা ভাল হ'লেই চবেই ভাল। হা, আমি ড্ৰাইভাৰ, আমাৰো ভাল লাগে। ৰাস্তাটো ভাল হ'লে চলাবলৈও ভাল। হয়, হয়। হা, গাড়ীও বেয়া নহয়, চবৰ সুবিধা হয়। আপোনাৰ নামটো কওকচোন। মোৰ নাম নীলকান্ত সিং। ক'ত থাকে? মই নুমলীগড় ৰোডৰ পথাৰ। গাড়ীটো কাৰ হয় আপুনি? এইটো ধেনুকা কোম্পানী। ধেনুকা কোম্পানী। ক'ত? এই আমাৰ 555 নুমলীগড়। নুমলীগড়। News report, Karbi Anglong Live. Kachingthur amo apharman mate ICDS project kekimji aphan arong kejongpon ateng ke keplak keplek ason thekdam longsi Arnam Langpi tovar krongthom kachetok along BJP klembangphu atum pen pherangke amei kangnipon. Lasonsi kedamtang Jakhong niphai 14 arni, arni kangsam apor malom lakha 24 Deopani MAC constituency along ta ICDS project Bokajan block pen kipipon hum 12 panong pilo. Bonta Karbi arong along ke ihum ta longdunde. Lapen a committee along ta Karbi atum aphan ke inutvet keponpo ajoksi tongsekot pen pherangke amei ingni ponlo. Jibon Bey Dunmaiphu, BJP Mandal Committee, Nogen Terang abarim VDC Chairman, Manoj Rongpi, Rajesh Terang atum pen ICDS project aphuthak ning kangsamse chepaklang ponlo. Anganwadi labangso a building, mate ICDS a building, labangso long 12 do, laso construction kunchi keseng, lasi nelitum theklonglo labangso a list kelang pen. Lasi labangso a list along theklong ke lason henlo, inut inut amonit si long thom long phli chairman ta do. Ek number. Lapen number hini alamthe abangke ladak penang an akhei atum aphan keplak pon do. Nelitum kelang ateng pulote, te abangke Karbi Anglong pulote ilitum Karbi ahavar lo, methang arong lo, methang alongle lo, methang apirthe lo. Lasi sonsuri akam le nangle pusitame un an abangke ilitum methang akhei si ladak abangke charjap long nangji apotlo. Sitame ladak theklong abangke akaprek, kelarphit, a picture abangke, arjan abangke. Lasi nelitum pujipo abang lahenlo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai, Doctor Tuliram Ronghang lapen ke 17 nong Bokajan MLA akehai, Doctor Numal Momin aphan kachiningri abang lahenlo. Lasi kadokave ta homanlo, BJP akam keklem ke workers pulote, lasi la kadokave kelang ta pahoman nangji ba papachingbar nangji pusi kachiningri kangtung. Lasonsi labangso ICDS ahem kekim ponji adim mate arong lake Nambornadi TE Chairman, lakha 6 Deopani, Banaspati TE, lakha 3 Holokhowa, Munda Bosti Bagan, Katkatia, Milanpur, lakha 1 Holokhowa, lakha 2 Holokhowa, Nonkia Bosti, Subansri, Jilangso, Ting Bosti, la rong 12 henlo kipipon. Bonta Karbi arong aphan ke ihum ta avepondetlo. Lasi prapjin pen local MAC Sorbon Telenga ahin pen non kipiponji arong lapen a committee along setame larponvek nangji pusi chiningri ponlo. Lapen non amat VDC chairman setame lakha 24 Deopani constituency along ta nangpiserak nangji pusi MAC Sorbon Telenga aphan pherangke amei along pen chiningri pon. Labangso committee along ketheklong ateng pulote isi a list along abang Chandra Singnar pu amen do inut. Lapen anpar abangke kaprek a list along abangke avepinlo. Lapen lasonsi non theklonglo la kachingthur amu sitame ali aber thak. Thakdak asonsi theklonglo. Tangte labangso Anganwadi ahem kedo ke Karbi arong lapuson ta do ma? Non la long 12 kedo abangke Karbi arong ave. Bokajan block pen. Tangte kevangjilang arni aphan nanglitum kopilo kamatha ke? Jongsi lapuson jongsi ili Karbi aphan keplak keplek pon jongsi dokok pulo tangte nanglitum ahin pen kopilo kepuji ke kangtung? Kevangji arni ta lasonsi plak bom pulote nelitum sitame kamatha abangke parsik nangkokpo. Kamatha parsik nangkokpo pu abang alamthe abang lahenlo, lata kadokave bhul buji nangne je party pen katjuji laso alam kali, sitame kamatha abangke parsik nangkok. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang MAC kilik aphrang campaign kedam ahut inut Nisha Rani akeng kaheno mate handicap abangpi aphan lamchak kipi tekang ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar kerap kapale. Lasonsi patumi Jakhong niphai 15 arni anerlo porphai 1 apor malom lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Khatkhati arong along kedo Bikas Biswas asopi Nisha Rani Biswas alangli Learners English School along lo kecharlibom amuso. Alangli akeng ke phonghapdet ajok, akeng dam thekthe mate normal kali handicap. Bangso angbong pen setame penang ingdeng 10 mate matric asatlang angthek along phan 56 mate 56% pen second division chepalongdunsi EM KAAC Surjya Rongphar methang alamchak kechak ateng pen laptop lapen wheelchair kerap pajirponlo. Labangso along KAAC EM Surjo Rongphar, Borjan VDC Chairman Sanjay Giri, BJP Borjan Mondal Secretary Abarim EM Jiwan Chandra Pathak, BJP Borjan Mondal Prabhari Sardili Bey, Social Worker Bokajan Govind Singh, Social Worker atum chetongdun. Matric ভালকে পাছ কৰিছে। তেখেতে প্ৰথম মই যেতিয়া election campaign কৰিবলৈ আহিছিলে, তেতিয়াও আহিছিলে, তেখেতৰ দেউতাৰ লগত আহি পেলাই মোক লগ ধৰিছে। তেতিয়া মেট্ৰিক দিয়া নাছিলে। তাৰপাছতে আকৌ ইয়াৰ পাছত এক বছৰ পাছত মই ইয়াত আহিলোঁ, তেখেতে আকৌ আহি লগ ধৰিছে। তেতিয়াতো ভালকে মেট্ৰিক পাছ কৰিছে, কৈছে মোক। তাহাঁতে মই কৈছোঁ কি, মই কি সহায় লাগে নেকি বুলি মই কওঁতে তেখেতে ক'লে মোক এটা হুইল চেয়াৰ আৰু এটা লেপটপ কিনি দিব নেকি। তো ফিজিকেলি হেণ্ডিকেপ তেখেতে। তো মই ক'লোঁ যে ঠিকে আছে, মই এৰেঞ্জ কৰি দিম। সেইটো 2 মাহ, ডেৰ মাহৰ আগৰ কথা। সেইটো এৰেঞ্জ কৰিছোঁ। তো আজি এতিয়া এই লেপটপ আৰু হুইল চেয়াৰটো আমি হেণ্ড অভাৰ কৰিবলৈ আহিছোঁ। Nisharani Biswas aphan kerap aphuthak EM Surjo Rongphar aphan aning aklong pen kachoro alamthe chepaklangpon. মোক আজি বহুত ভাল লাগিছে, ছাৰে মোকে লেপটপ আৰু হুইল চেয়াৰ দিছে। মই এইটো হেল্প, মই লেপটপৰ হেল্প পৰা এতিয়া মই পঢ়িব পাৰিম। মই ছাৰৰ আশীৰ্বাদ পৰা মই এতিয়া higher secondary pass কৰিবলৈ ট্ৰাই কৰিম। কোন স্কুলৰ পৰা আপুনি পাছ কৰিছিলে matric? Lawrence English school. এতিয়া বৰ্তমান ক'ত এডমিশ্যন লৈছা? এতিয়া বোকাজান কলেজ। আৰু একো প্ৰব্লেম হোৱা নাই। Balipathar pen Projen Terang lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong, Bithung Rengthama constituency angkang arlo Dongkamukam Kuthepi Ingleng arong Longri Habekong Umaha Habe Jogendro Ingleng ahem chotiki chophejo along aning klarsap aseng klarsap pen minu kelong nangji, chara kelong nangji aphan pura penang pen ningkan kethom an kepleng arni along penang an arat atum kachepatedunji aphan chetongdun. Labangso kachepatepon lake kechengsi sok e keprap lapen sok chili keparphang pen kekat padopon. Lahai hui along sarmar sarpimar riso ejang kachepatedun along kehaidun atum aphan nong-e setame alohi sarpo arideng pen pajirpon. Labangso amei along kachetongdun alohi sarpo aman pen Habepo Habe Harsing Teron, Umnarong Habekong Mensing Teron, Chongrung Habe Joysing Bey, Nijang Karbi Anglong Sorkari Gaon Amaiphu Saret Ingleng, Kuthepi arong asar Joyram Ingleng lapen SGB Langsudo Dongkamukam Longsing Bey atum chetongdunsi mesen pen kejui lapen lam kachethan padopon. Jok apar pini pen ningkan thom lo, lasi Karbi arat aphan kirungpon je ilitum Karbi hurpo atum ta ilitum ako pen aron do, ilitum achu tuki kanghoi, lasi hala minik dum arni pen ta ilitum laso pinchong, lasi halaso ke Ritnong Chingdi lasonsi alang bijap sita pini ilitum uichu prekchu bosol non itum ke sokachui koyari ke, lasi Karbi atum ta ansose nangpachingthurdun nang neli kamathapon kejapon si donrap jirpi jirpo nangcherap nangchetudun do. Jongjung jongsen puta neli donrap lapen jirpi jirpo kethe kedi atum nangcherap un lapen ahok pini choi susong do, pini ningkan hini damelo, pini pen ningkan thom lo. Chotiki chophejo along minu longnangji, chara longnangji pu apharman aphan pen pini kapijutsi angdeng ingdeng kethom echok along kesom ke-epon along ning arong ning aje pen chepatepon. Laso along neliphan ta nangphasi neli ta alohi sarpo hisap aron pen chetongdunlo, laso nangchetongdun along pen kadokave nelitum Longri Habe Longpat Habe nelitum chetongdun abang nangpha ateng pen Ronghan Habe do pu, Chongrung Habe do, lapen Boromra atum do kadokave lo, lapen alangli keklempon kemesen ajok nelitum ta ning arong ning aje lo, lapen ansose Karbi Anglong ahavar Karbi Anglong angkang along lason thakthak keklempon thuji aphan ephrang kevangji laso abidi sore isi kethanpon, isi kapachinipon asonsi pini bangso alangli Jugendro Engleng Habe laso kapinchongpon abangke lake mepik alam lo. Lasi nelitum kadokave pusitame lake choro parlo, lapen neli ningkan kethom padun ron pini an ke ningkan kethom echok lo, lasi kechengsi aningkan lapen adunthu aningkan lapen pining kapijut aningkan an sitame alangli nanghang ajoine pen nelitum kadokave ta chetongdunlo. Lasi laso alangli rat aphan kapachini thek kapinchong lapen keme kechok apharman laso ke kesom along sok Kene sok abhar pen, chili abhar pen kekat punoi, sok ke-e kachepate punoi, chili apeng ka-ot pen kekat punoi. Lahai kadokave kipi apharman pen neli, kadokave neli theklong pen bangso ning arong chipipi hangyang lo. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, arni keme.